mannskap og mannskapurinn einn og sér, hann gerir þetta bara á pappír og það að búa til sterkar liðsild og það tókst mjög vel framan af og hugsanlega hefur Sigurður búin að vinna í því núna og fá liðsildina sterk aftur. Semja Inge hjá KR-ingum, hann er stigaðastur að meðaltali 19,8 stig í leik og hann er líka með 4,9 stóðsendingar. Þarna fer magnaður leikmaður. Ja, mjög flottur leikmaður og hérna hefur verið að skila leikstjórnar hlutverkinu hjá KR í vetur. Með hans í leikstjórnar hefur KR verið að skora flest stígin í deildinni en nú Pavel kominn í leikstjórnar. Nú sjáum við hérna til dæmis sviðinum og vellinum. Nú sem mass á bekknum. Nú hann bara kominn á bekkinn og Pavel tekinn yfir leikstjórnarstöðuna. Og við erum að sjá líka aðtyklisvert en að Njærvíkur minn að Korki Friðrik Stefánsson með Jóhann Árni að byrja inn á. Já, þetta afar aðtyklisvert. Hér sjáum við byrjunarliðinn. Pavel Ermolinski í byrjunarliði KR Inga og kemur kannski svolítið óvart. En auðvitað eru þarna Fannar Ólafsson, frákasta kóngur KR Inga og Brynjar Björnsson. Og auðvitað leikmaður númer 10 Finnur Atli Magnússon sem tröllvaxinn mjög og bráð efnilegur piltur. Nú Egill Jónarsson, Nick Bradford og Hjörtur Einarsson hjá Njarðvíkingum, Magnús Gunnarsson og þessi hér, númer 6, Guðmundur Jónsson. Þetta byrjunarlið Njarðvíkinga og nú að sjá hvað þið gera. Hér sem alveg Magnús Gunnarsson frábær þriggjastig að skýta. Magnús, og þá Guðmundur fer laglega hér með knöttinn og fannar að þetta varnar. Nick Bradford fer upp í skoti og hann setur þetta ofan í, byrjar þetta með þristi Nick Bradford. Þetta kemur ekki óvart. Nick Bradford átti sína allra bestu leiki í fyrra, einmitt í þessu húsi hérna og hann honum líka bara mjög vel í DHL-deildinni. Þá að Jónsson fyrir KR Inga og Pavel Ermolinski. Pavel, ég komið frá Spánu og ég það Fannar, gríðarlega traustur Fannar. Og hefur nýst KR Ingum afar vel. Kom til liðsins eftir að hafa gert það gott með Keflvíkingum eins og allir körfubolta unnendur og íþrótta unnendur þekkja. Það náttúrulega frábært að hafa Fannar í sínu lið. Þú svona í svona liðsíru, þú þarft að hafa eitt svona mátilega geðbilaðan innan hópsins og hann hefur skilað því hlutur ekki nokkuð vel. Þá Egill, hann hittir ekki, Egill tröllvaxinn mjög og hefur styrkt talsvert Egill. Jónasson, karlfaðinn hans var nú sterkur hér á árum áður. En Njarðvíkingarnir brotlegir. Það ekki oft sem að sér svona háa þessi lið eins og KR er að stilla upp hérna. Með Pavel upp á 202 hérna þessi leikstjórnanda og svo erum við Finn og Fannar hérna. Og Tommy Johnson er nú engin stubbur. Þá Ermolinski og hann finnur hér Brynjar. Brynjar gríðarlega öflugur leikmaður alveg upp hér í Vesturbæ Reykjavíkur og hefur batt sitt haldið sem leikmaður á allra síðustu árum. Og Brynjar hefur sinn styrta þjálfunni mjög vel núna bæði í sumar og í haust og það að skila sér. Þá það Fannar fer undir körfuna, eigi til varnar. Og þetta Karva góð, Fannar Ólafsson setur niður fyrstu stíginn fyrir KR Inga. Minkar hér muninn. KR 2, Njarðvík 3, þetta rétt að byrja ballið hér. Fannar búinn að fara á Egil núna, tvær fyrstu sókninnar. Egill varði skotið þarna áðan og núna hafði Fannar betur. Og Fannar Ólafsson á vítalínunni. Nú sjá hvað hann gerir. Kannski ekki hann sterkasta lið. Hittir ekki. Og Bradford með frákastið. Kemur upp með boltann í Bradford. Við kemur með grindvíkum á síðustu leiktíð í úrslutum Íslandsmótsins og fór á kostum eins og Benedikt sagði. Hittir ekki, þriggjastega skotið á honum. Egill með frákastið og Egill Jónasson setur þetta ofan í. Föstu frá Agli. Njarðvíkingarnir ekki verið að spila vel í síðustu leikjum en það kannski aðvörun fyrir KR Inga. Þeir að leggja sig fram í þessum leik. Á móti sterkum vesturbæðingum þar sem körfubolta hefur rík. Og þá það Ermolinski, hann fyrir þriggjast í að skot. Ermolinski hittir ekki, Magnús Gunnarsson kemur upp með boltan. Og þetta fín sending og Bradford. En hann setur þetta kjóðan í, Nick Bradford brotið á honum sínist mér. Þarna var hann bara fljótar en finnur upp völlinn og fekk hann að flotta sendingu inn. Og Nick Bradford fer þá á vítalínuna, hann nú öruggur í vítaskotum Nick Bradford. Þetta fer ofan í hjá honum.
6-2. Maður sér það alveg á kallinu, hann er í gýrnu núna. Heldur betur. Hann búinn að vera að tala þarna við sjálfan sig eitthvað og vel og undan og þá hérna, geti verið slæma fréttir á leiðinu fyrir KR. 7-2 þetta hér, Njarðvíkingarnir byrja þetta miklu afli og þá voru það Brynjar. Hann kemur upp með boltan, Brynjar, en Magnús Gunnarsson, hann valla snertan en dómarinn Björgvin sá eitthvað athugavert við þetta. Fundu samt að körfubolti sé leikur án snertinga en það alls ekki svo. Það haft ekki stál í þessu og þá það Pavel Hermolinski. Og undir körfuna Hermolinski brotið á honum, Egill Jónasson sér þá hliðmála. Egill afar hávaxinn og hefur bætt sig sem körfuboltamaður en auðvitað erfitt fyrir svona stóra menn að samhaga hreyfingarnar. Hann að koma tilbaka á meiðslu núna. Nú enn einn villan hérna á Njarðvíkurliðið og nú komið skotréttur. 7:40 eftir að fyrsta leiklut og KR strax komið skotrétt. Og það Jónsson sem fer á vítalínuna. Og komið 5 villur Njarðvíkingarnir. Hjörtur að hann æla sér í villu hér og Jónsson hann setur þetta á hann í fyrir leikna þetta strákurinn. Það var traustur leikmaður Tommi Jónsson og skemmtilegur. Við að sákállin á honum, setur þetta ofan í, hefur ekki mikið fyrir því. Og aftur setur hann þetta ofan í, tvö stig frá honum, þriggja stigamunur. Tommi Jónsson lætur ekki bjóða sér ódýr stig tvisvar. Hann hefur mjög gaman að setja boltan í körfuna. Dómararnir sjá hér eitthvað athugavert, mér sýnist að vera Finnur Atli Magnússon sem þarna var brotlegur, eða hvað. Þá hann að fá sína aðra villu. Það dýrt ef það rétt. En þá Nick Bradford og Magnús, þetta frábær sending. En Guðmundur hittir ekki og KR-ingarnir hirða frákastið. Pavel Hermolinski reif þetta niður hreinlega. Og leitur enn að körfinni. Og Fannar Ólar hún skorar. Þarna sjáum við Pavel Hermolinski. Þetta gerir hann svo vel. Hann er það hár og hann tekur fullt af frákustum. Og hann alltaf að spila menn uppi, alltaf að leita. Það muna mistu að Jónsson stæli boltanum, en hann að dæntur fótur og Guðmund. Og Hermolinski setur upp fyrir KR-inga. Hér kemur Hermolinski með boltan, Fannar Ólafsson. Hann var alltaf í skotið hætti við, Brynjar. Og Finnur hittir ekki, en hann mikið í þessum dreng. En Egill, heyrðir ég frákastuð, setur þetta ofan í Egill Jónasson, hann góð með 4 stík. Já, Egill búin að vera duglegur hérna og hlaupa völlin vel og svona, enda sýndist með það að vera biðin skiptingu. Hústið ekki alveg kannski komið í botn. 9-6, 3 stiga leikur og Brynjar fer í þrist, en hittir ekki. Egill til í frákastuð og Njarðvíkingarnir koma hér upp með boltan. Guðmundur Jónsson. Þá Egill og Bradford. Og Bradford setur þetta ofan í, já, ég hefur ekki fyrir þessu gaman að sjá þessar hreyfingar hjá Nick Bradford. Það er svo mjúkur. Já, frábær leikmaður. Og býðum við, einn Njarðvíkinganna liggur hér eftir á vellinum. Nú vona þetta sé ekki alvarlegt, hann liggur að harka þetta af sér, Hjörtur Einarsson. Liggur þarna. Þá Friðrik Stefánsson að koma inn á tröllvaxin mjög Friðrik og tekur við af Agli. Egill Jónasson fer á velli, búinn að skila sínu verki hér í bili í það mynda Egill. Já, flotturinn hjá Agli. Sjáum að Sigur heldur betur búinn að hrista upp í byrjunarliðinu með Hjört og Egill hérna í 4 og 5. Já, heldur betur og þurfti kannski að gera einhverja breytingar eftir dapur gengi í síðustu leikjum og kannski eitthvað sem Njarðvíkingar rættu þessir ekki. Enn á linkin og sendinguna, en einhver miskilningur þarna. KR 6, Njarðvík 11. Njarðvíkingarnir leiða þetta hér. Byrja þetta betur. Njarðvík er bara, þeir eru bara virkilega tilbúnir í varnarvinnu. Þeir eru að fórna einhverjum villum, en þeir eru á tánum varnarlega. Og
allar reyna bara spila eins fast og dómarinn leyfir. Já, var Magnús Gunnarsson en dauðalega sendingi á honum og Ermal Linski kemur upp í boltann, læðir honum á Brynjar. Og þá Johnson og hann fer í skotið, hittir ekki. Nú var ég að reyga boltann. Þá Ermal Linski, svakalugur rumur. Og þetta glæsilega gert Brynjar Þorbjörnsson. Kristur frá honum. Nei, miskinningu hjá Herjvíkingum. Þetta meiga menn ekki gera. Þetta þurfa menn að hafa reynu. Þá það Ermal Linski. Laglega gert og Brynjar fyrir skotið, hittir ekki. Njarvíkingarnir hefur það frákastið, Guðmundur kemur upp með boltann. Þá Magnús Gunnarsson og hann setur upp í leikkerfi. Friðrik Stefánsson. Þetta fristur en þetta skot degar. Skotin ekki alveg að ganga hann og jafnt að báa báa í sjálfum sér. Þetta kannski ekki svona fallegasti boltinn eins og en þetta svona oft til að byrja með. Þetta laglega gert og Finnur Atli Magnússon, tvöst í frá honum. Og Fannar Ólafsson er gaman að fylgjast með honum Fannar í baráttugleðin, alveg að drepa hann. 11-11 er staðan hér í Vesturbænum. Þá koma Jóhann Árni og Páll Kristinsson hjá Njarðvík. Ekki tónalegt að hafa svona menn á bekknum plús Friðrik Stefánsson. Þetta er alveg í lagi. Nei, og Jóhann Árni mitt, hann stýrir Njarðvíkinga að jafna því vetur með 18,1 stig í leik og búin að leika frábærlega. Hvar á brautum tíma en að koma til baka og þetta Kristinsson ofan í. Þetta ótrúlegt skot. Brynjar búin að setja núna tvo þrista og hann búin að vera að leita svolítið að skotinu. Pavel búinn að finna núna nokkur skipti. Brynjar hættir ekkert að skjóta þó hann klikkir einhverjum einu tveimur. Þó það verður 3 eða 4. KR-ingarnir komnir yfir 14-11. Þetta fljótt að breytast. Þetta fljótt að breytast. Hvað var ekki 11-6, þannig að þetta eru 8 í röð og hugsanlega 9 núna. Skulum sjá hvað Brynjar Þór Björnsson gerir. Já, hann setur þetta ofan í. 7 stig frá Brynjari. Þá er Magnús Gunnarsson 15-11. Fjæra stiga munur. Þá er Semas mætturinn. Og KR, ekki mörg lið svona sem eru kannski með kanna ígildi sitt af bekknum. Nei, en þessi strákur, svona Inge, hann afar feskur á löppunum, eins og sagt gríðarlega fljótur. Snarpur strákur á Björnsson. Og Ermal Linski, KR-ingarnir líta óneitanlega vel út með þennan mannskap sem þeir hafa núna akkurat þessa stundina. Það eru vantarlega erfitt við þá eiga þegar hann nær dregur útlitum. Johnson, heppin þarna, Brandtorp sótti á hann. Og Fannar Ólafsson tapa knettinum, klífi þarna Fannar og þá það Jóhann Árni. Magnús ekki komið til skot en þá og þetta frábær varnarleikur þarna, Karvagóð. Karvagóð segir. Og Björgum vill meina að boltinn hafi verið á niðurleið, það var erfitt að sjá það. Já, það var erfitt að sjá þetta, ég tek undir það, þetta var nú svona alveg á morgunum, en þegar við fyrst alveg vissir, Karla var góð þarna, 15-13 í staðan, Káringa 15, Njarvík 13, þá var það Inge. Dómararnir verið að flauta þarna mikið hér í þessum fyrsta leikhluta og Brynjar fer á vítalínuna, komið með 7 stig að hæstu Káringa. Og sjá hvað Brynjar gerir. Þetta er ofan í hjá kvapnum. Þetta er 7. villan á Njarvík en þeir eru búin að rótera mikið inn og þannig að það allir bara með eina. Já. Enginn komið 2. Það einungis Finnur Káir Ingu sem góða með 2 villur. Það einu 2 villur Káir liðsins. Það vantar kannski aðeins meiri kraft og grind í Káir Inga. Það kemur 17-13 í staðan. Káir Inga dreifa hennar bóta. KR. Ekki spurning. Ermal Linski, við sjáum að það skapi Ermal Linski. Fína hreyfingar þessi strákur miðalega hæð.
Já, þetta flottur leikstjórnandi og ég hafði hann í mörg ár í unglingalandsliðinu hjá mér og hann kann að stýra liðum. Lárat Jónsson, en hittir ekki. Og þá Bradford, hann kemur upp með boltan fyrir Njarvík. Þá veistum við sjá. Og þá það Jóhann Átni, hann fer í frikasti og skot og þetta beint ofan í á drengnum. Þetta var laglega gert. Kristur frá honum. Þetta bjó Bradford algjörlega til, tók hérna, fór nokkuð illa með Brynja þarna og fann Jóa. 17 16 einstigsmunur, Káur gæti leiða þetta með einu stigi, Jónsson í þrist og þetta ofan í, þetta frábært skot. Og þetta hans leikur, að taka þessu opnu skot, leiða hann fyrir að fröngu einhver og þá fer hann svona að detti smá bull. Og þá það Jóhann Átni og við skulum sjá hvað hann gerir, varnarleikur góður, Fannar Ólafsson. Fannar náttúrulega dásanlegur, þetta íþróttamaður fram í fingurgóma þessi drengur. Auðvitað ekki gott að mæta honum en hann skreytir þetta heldur betur. Og Friðrik og Páll Kristinsson. Hann lék hér í fyrra með Njarðvíkingum, Páll Kristinsson, lék sending frá honum og Tomias Inge. Og Jónsson, hann fyrir frikastega skot, hittir ekki, Sveinn Kaldur hérna. Sem maður sem gera vel hérna, heldur þessu bótt og lífi. Og Jónsson aftur í þristin og fer þessu ofan í meini, hann gerir það ekki. Fjárhagstega leikur, 2016, Káuríkandir, já þeir náðu að snúa þessu við. Þeir hafa fundið taktin svolítið og þetta að ganga mjög vel hjá þeim núna. Vörninn svona hertist og þeir eru að hitta ágætlega í sókninni. Gríðarlega góð sprettur hann hjá Brynjar á hann sérstaklega. Það alveg ljóst að með tilkomu Ermolinskis í lið Káuringa þá eykst breyting gríðarlega þannig að þeir eru afar vel sett. Já, þetta náttúrulega öllu breytt og toppmenn í öllum stöðum. Það kannski leit ekki út fyrir það svona í sumar en það hefur verið gert mjög vel, það hefur fengið sterkir menn og þetta bara lið sem að gera tilkall til að stóra. Njarðvíkingarnir virðast ekki alveg í taktinn, eru þú búin að spila þennan fyrsta hluta í þessu leik ágætlega? Og þeir eru að berjast og djöflast og reyna, þeir eru vantar aðeins að finna þennan rytma. Leið og þeir finna hann, þá þetta fljótt að koma hjá þeim. Og sér alveg þeir eru tilbúnir í þetta, eins og ávallt og á móti káður. Það ég 1 minút og 53 sekundur eftir af þessum fyrsta leikluta hér í Vesturbæði Reykjavík og staðan 2016. Það eru heimamenn í KR sem leiða. Þeir sögðu það fyrir leikinn eins og við höfum verið að ítrekka að þetta væri fjárhagslega leikur. Bob Holmgjörnsson sagði að vera afar mikilvægt fyrir KR-ingana á að leggja Njarðvíkingi í kvöld og þá væri þeir í þægilegri stöðu á toppnum í sjálfum sér. En deildin hrikalega jöfn. Nú koma Njarðvíkingarnir. Það Rúnar Erlingsson sem að fer hér vel með knöttinn og kemur boltanum á Bradford. Þetta var laglega gert hjá Nick Bradford og Friðrik Stefánsson hann í mikill í baráttu, kemur boltanum á hverfinni en Káuríkarnir hirða að frákastið. Hafir Ermolinski, sjáðu þér hreyfingarnir hjá drengnum, þetta svona frábært að sjá þetta. Jónsson í þriggja stiga skot, hittir ekki og Inge, hann stelur boltanum. Hann búinn að vera að halda boltanum svolítið á lífi hérna fyrir KR. Við erum að sjá það trekki-trekka sem að Pavel að taka varnarfrákast, svo bara brunar hann upp sjálf og finnur opinn mann. Þá Jónsson. Og Jónsson hann fyrir í skoti. Hann hættir ekki að skjóta. Nei, hann gerir það ekki, það Inge. Glæsilega gert og Karvakov finnur Atli Magnússon. Það sneiðir þetta bara ofan í. Sem mass er að gera alla litli hlutina fyrir KR núna. 22-16 í staðan, Káuríkarnir að leiða þetta og sjáu ég átökin hérna. Friðrik Stefánsson, tröllvaxinn mjög átti hann í höggi við Jón Orra Kristjánsson og Jón Orri nú engin smásmíð. Engin smásmíði. Hann nota skrokkinn og lætur finna fyrir sér. Heldur betur, 22-16 í staðan. Og Nick Bradford býður hér í smástund og finnur fyrir að velli og þá kemur inn á skarpiðin Freyr Ingarsson. Það skarpiði nú engin aukvís í þessum bolta og gríðarlega harður af sér. Nú koma Njarðvíkingarnir. Rúnar Erlingsson. Og Jóhann Árni Ólafsson þeir hafa haft góðar gætur og honum káinni bennir. Hann hafa lokað svolítið á Jóhann. Þetta brot. Skarpiðin brotlegur. Brautarnar Páli Kristinssyni. Skarpiðin nú oft ekki lengi að ná sér í eina svona, bara þá rétt þess að koma sér í gang. Já, láta vita af sér.
Bara Guðmundur. Nú Molinski að brjóta þarna. Egill Jónasson kominn inn og aftur búinn að hvíla sig í smástund. Egill. Og hann fer þá á vítalínuna, getur minnkað muninn fyrir Njarðvíkingastaðan hér 22-16. 30 sekúndur eftir af þessum fyrsta leikhluta. Og Egill á vítalínunni. Þetta ofan í hjá Agli. Vel gert hjá honum. Og komin í 5 stig. Þá einnig fengu tvær villu fyrstu 9 mínútur og núna þrjár villur í sömu sókninni. Þannig að nú Njarðvík komið í skotrétt. Þetta fljótt að breytast. 22-18. Það voru Ermolinski. Ekki fengið hvíld enn sem komið Bæðil Ermolinski. Þá Johnson. Skynsanlega gert á Ermolinski þarna en búið að flauta hér. Ég finnst nú dómararnir Björgvin Rúnarsson og Davíð Reiðarsson flauta full mikið fyrir mismatch. Já, ég sá ekki alveg þessa villu en ég held fyrst að hann var að dæma Tommy þannig að hann sló til Egils þarna. En Davíð hefur séð eitthvað þarna. Nú að dæmi að Egil Jónasson hafi verið brotlegur og Johnson setur þetta ofan í. Tommy Johnson setta stigi frá honum 23-18 staðan hér. Káar ringarnir leiða hér. Og þetta ofan í, já, Johnson kofið með 7 stíl, Björn Björnsson stíl, þetta káfninga með 9. Nick Bradbóttar kofið með styrri og nærfninga með 7 og sjáuði þetta. Þetta frábælega gert og sjáuði þetta stílamestu káfninga. Þetta ótrúlegt. Og þetta náttúrulega það sem að liðin hafi verið að gera svolítið á móti Njarðvík. Það að pressa á svolítið fullan völl og það hefur verið að skila liðanum svolítið. 26-18, þetta algjör snillt, ég verð að segja alveg eins og KR-ingarnir hér í ágætumálum og það Johnson sem fer á línuna, hann setur þetta á ofan í orðið stiga átt og skoðið með 10 stig, þetta hljótt að breytast og það voru að Guðmundur, 27-18 staðan og Guðmundur í skotið og neini, hann hittir ekki og fyrsta leikluta lokið, KR-ingarnir leiða 27-18, Benedikt manni finnst KR-ingarnir skrefi á undan. Já, þeir hafa nú verið betri í þessum fyrsta leikluta og sóknin hefur verið að ganga mun betri hjá KR. Það svona meiri hraði og tempo í sókninni á þeim. Og svo hafa bara verið að hitta betun. Njarðvíkingarnir hafa svona ekkit verið að vaða í góðum skotum. Þetta er svona verið allt miklu erfiðara hjá þeim. Tempoið hjá Njarðvík virkar ekki eins rátt hjá KR-ingum? Nei, ég sammála því að mjög svona verið meiri svona hraði og tempo í KR-liðinu. Boltinn að ganga hraðar á milli og svona og Pavel að stýra þessu mjög vel hann að káa þeim en ég annað kynir þetta svona svolítið erfið, svolítið hnúan og svona styrt svolítið. Já, segir Benedikt Gunnarsson sem með okkur hérna í Vesturbæði Reykjavíkur. Hann gerir auðvitað káveringa Íslandsmeisturum á síðustu leiktíð og Hólkinn var eins í þessum körfuboltann hjálfa og marga bestu körfuboltamönnum landsins. Ekki bara í káver, heldur við sem allar koma grindir. Þess að yngri leikmenn sem hafa verið að koma upp á allra síðustu árum. Körfuboltinn verið í gríðarlega mikill í sókn og þetta keppninni síðastu í 2 ár verið stórkostið skemmtun og það stefnir í frábær tilþrif í útlýstakettinni sem framöndan er. Hér sjáum við Johnson skora fyrir KR-inga. Þetta glæsilega gert hjá KR-ingum henni leikurinn heldur áfram hér. Það annar leikhlutistaðan eftir fyrsta leikhluta 2018 og KR-ingar við koma hér. Ermolinski hefur ekki fengið neina hvíld í þessum leik en sem komið er. Hún hefur verið að leika vel strákurinn. Þá eru Njarðvíkingar komnir í 2-3 svæði. Nú á að prófa nýtt varnaratriði og þetta er einmitt það sem að Grindvíkingar gerðu á móti KR þegar sem Mats og Pavel voru saman inn á í Grindavíkum daginn. Og það gekk mjög vel hjá Grindavík. Og þá voru KR-ingarnir heillega bara teknir í bólinu. Þeir skoruðu 67 stig. Já, það var ekkert að ganga hjá þeim þann daginn en það allt annað að sjá það núna hérna í fyrsta leiklunda. 27-18 Sigurður Ingimundarsson þjálfari Njarðvíkinga og orðinu afar óhress. Nei, ég er komið 3 villur. Þetta er grafalvarlegt mál fyrir Njarðvík. Já, klárlega. Það voru Friðrik Stefánsson og Jóhann Árni Ólafsson. Jóhann haft hægt sig þessi frábæri leikmaður.
Men hann ákvæmst getur að hröppa í gang og þetta glæsilega gert. Frábær spilamennska, Brynur Stefánsson. Hann kominn á blað, hingað munum í sjö stig. Þetta var bara frábær flétta hérna hjá Rúnari og Friðriki. Þetta virkilega vel spilað hjá þeim. Nú það Brynjar, Inge. Já, Brynjar fyrir þriggja stiga skot, en brotið á hann þarna. En Kári kannski tapa boltanum, Skarpi Ingason ekki sáttur með þetta. Þá koma Njarðvíkingarnir. Það kemur Rúnar, Rúnar geysilega fljótur. Hringur með þrettinn, leikir með unglingalandsliðum okkar upplýsingar þessi strákur. Og þá það Nick Bradford. Og Jóhann Árni, á fer nær og setur þetta ofan í. Jóhann Árni Ólafsson kom með 5 stig. Þarna var hann alveg galopinn og hann fakkaði hann svo bara pent fyrir sig. 27-22, þetta mínútur Rúnar eftir af þessum fyrri hálfleik hér í Vesturbænum. Þá það Brynjar. Hörku varna leikur þarna. Þarna var Brynjar komin í svolítið flóknar hluti. Já, oftast að gera þetta bara einfalt. Það kannski hægar að tala en í að komast. Þá það Rúnar. Og Guðmundur. Guðmundur ágætt tryggjast við að skýta. Þá einhvernig ná að loka svolítið á það og hér að Friðrik. Rottur og honum þarna í skotinu, Friðriki Stefánssoni. Þetta ekki smá og skrokkur Friðriki Stefánsson. Sjáum þetta hérna aftur. Ágætur snúningu hjá honum og hann fer á vítalínuna og þá dettur inn á Fannan okkur Ólafsson og þá byrja stuðið aftur. Hann svolítið í því að kynda menn, sem sagt Það nauðsynlegt með. Ekki veitir af. Friðrik hittir ekki, nú eru fyrir að skotinu. Hann fær hér aftur, tækifæri, Friðrik Stefánsson, 27-22 staðan. Getur lagað þetta upp fyrir Njarðvíkinga og hann gerir það. Hjúti frá honum og þá það Inge, Stemmas Inge. Nú Brynjar og Fannar Ólafsson. Þannig að fá smá kvíld og hann fyrir skotið. Þetta fallega gert því að Fannarinn. 6 stig hann komið með 29-23. Já, bara hálf mókaður hann, hann skulle ekki að verið færi út í hann, bara hann hristi hausinn. Þá það Friðrik Stefánsson. Sjáum að Káringarnir eru geysilega reymarlegur og varnarleikurinn er að virka hjá þeim. Njarðvíkingarnir verið í ákveðnum vandræðum hér. Þá það Jóhann Árni og hann í 3. stiga skot og þetta ofan í frábærlega gert hjá Brynjum. Hann setti hennar bara yfir Brynjar, þetta var svo sem ekki eitthvað frítt skot. En þetta getur já, hann getur sett bara í frillu á mönnum. Tryggjast eða leikur, 29-26, Kári kannir leiða og fyrstur, þetta ofan í. Og það sama inn og minn. Nú með 13 stig, þetta var rosalegt skot hjá honum. Já, bara sett í, bara sett hann yfir Guðmund. 32-26 og þá kemur inn á Magnús Gunnarsson og Rúnar Ellingsson fer af velli. Rúnar búinn að standa sig í stykkinu, Magnús Gunnarsson ekki fundið fjöluna sína þeim sem komið hér í Vesturbænum, ekki náðu að skora. En hann setur upp fyrir þá, 32-26 er staðan. Og Friðrik. Það sýnist með að vera að dæma ásetningsvillu á Brynjar. Það gæti ekki séð betur og Björgvin var alveg ofan í þessu og fljótur átta sig. Brynjar gengur hérna nýbi til baka. Það getur þessu að gera, en líklega var þetta réttur dómur. Ég veit ekki það. 32-26. Friðrik Stefánsson fer þá á línuna. Þetta ofan í honum, Friðriki Stefánssoni. Hann minnkar hér muninn. Byrjaði ekki inn á en hefur fundið taktinn Friðrik Stefánsson. Nei. Þetta bara einu sinni. En Njarðvíkingarnir eiga boltan. 32-27, þetta nú ekki mikill munur. Og enn flautað, Johnson þarna
flottlegur og var að næla sér í sína fyrstu villu. Það ekki dá að gefni, hann nú ekki oft í villu vandræðum. Það var Magnús Gunnarsson. Þeir eru að dekka Magnús mjög vel, þeir eru munnið þess hvernig hann fór með á Ín Jarvík held ég að langa út í byggla lengnum eða fyrir um fyrirni. Þetta flott boltar hefur þarna hjá Jarvíkingum. Og Friðrik Stefánsson skorar komið með 60. Já, hann sallaði á hann bæði í byggarnum og einnig í deildinni. Magnús Gunnarsson. Já, hann má ekki fá frið skot og þú þarft að dekka hann mjög vel. Brotið þarna á Inger. Inga ekki komið með stig í þessum leik en hann fer á vítalinu eins og fífukvíkur þessi strákur. Ekki mikið kjöt á honum en hann lipur. Þetta hvað, 21 strákur, ungu strákur, bara nýkominn úr skóla og hann á eftir að bæta sig og styrkja sig og allt það. Og þetta ofan í á honum, fyrstu stíin hans eða fyrsta stíð í leiknum. Komið hér 33-29 og hann hristir nú höfuð 80 yfir þessu en setur nú þetta ofan í, nei hann gerir það ekki, Inga. Þetta svona kannski hans hæsti ókostur, hann ekki frábær skotmaður. Þá það bra kort, nei, við meina hafði verið brotið á þenni, hvað hefði kannski gera þetta skynsanlega og þetta frábær hugmynd þarna hjá Inga, það að læða boltanum á Brynjar, tókst ekki. Þarna ætlaði hann að setja svona smá skraut á sendinguna ef hann hefur bara gefið bara venjulega sendingu, þetta var það galopið bara gert þetta einfalt, þá hefur verið Brynja verið að leggja hann alveg hinum með en það hefur ekki tekið á, hann búin að hefa fína innkomið hérna hjá KR, búin að gera margt sem að kannski sést ekki á stígatöflunni. Þetta betur 33-29 er staðan og þá koma njarkingarnir, þeir eru ennþá vel inn í þessu leik, það mikið eftir. Og ég fer hann í skotu, Magnús Gunnarsson hittir ekki, jæja, loksins reynd hann frist. Í hann hefur alltaf búin að skjóta á körfuna bara fyrir núna 14 minnti búnir að leiknum. Hermann Linski hefur getað farið þarna sjálfur einhvers að gefa boltan. Þá það Jónsson. Og Hermann Linski missir boltan, Pavel. Þetta strákur með mikla líkansburði, Pavel Hermann Linski og samsvara sér vel. Nú að Brattorp og þetta frábær reyfing á honum. Gendilega klára, hefði nú kannski verið einfaldur að klára bara á hægra megin en vel gert hjá honum. Tveggjastega leikur núna, 33-31, þeir geta jafnað og komist yfir með þriggjastega körfu. Njarðvíkingarnir en Nick Brattorp, já já. Eins og Benedikt sagði þá virðist hann finna sig vel hér í Vesturbænum. Hann þegar komið með nýju stig, sjáum við, þetta frábælega gert, en ég ekki að nú eru þeir aðeins að vakna til líka. Þeir eru að koma tilbaka núna, eftir að hafa lent svolítið undir það náðan, það var að nýju tíu stig og þeir skipti yfir í svæðisjörn, það var svona aðeins hægt á sóknarleik KR. Þannig að þessi breytingu sem þeir gerðu, þær eru að skila sér núna. En KR líka þeir eiga náttúrulega eiga svör við svæðisjörn. Ef þú skera það, það tekur kannski smá tíma að finna taktinn og þetta svona tókaðins taktinn úr sóknarleik KR sem hafði verið mjög fínt. Einmitt Grindvíkarnir taka á því bólinn og þessu í Grindavík og nú eru kannski leikmennir að upplifa það sama. Eins og Grindvíkarnir lögðu þetta svo vel upp að þeir einhvern veginn alltaf þegar Pavel og Semans voru saman inn, það fóru þeir í 2-3 svæðinu og svona öfruðu þeim til að skjóta. Svo voru þeir bara fannir að bakka af Sema því hann kannski ekki svona þekkt skipta í deildinni og bara leiði honum að skjóta. Þannig að þeir tóku svona sjansa sem að já, bara borguðu þessi bara heldur betur. Það er 33-31, 5 mínútur og 31 sekúnda nokkanlega eftir að fyrri hálfleik hér í Vesturbænum í þessum stórleik KR og Njarðvíkur í Æslandar Best Deild Karla í Körfuknadeild. Hér er það Nick Brattorp. Og Friðrik Stefánsson glæfra leitt sendingi á honum en hún hefnaðist og þriggjast í að skot Guðmundi með það. En KR einhvernig hirða frákastið og eiga boltan. Það er 33-31 eftir hann og þá er það Hermann Linski. Og skoti geigar hjá þeim KR-ingum, Friðrik Stefánsson, Magnús Gunnarsson.
Glæsilega gert hjá Magnús og Jóhann Árni aðslaði skotið hætti við það. Og Magnús setur upp. Magnús mikill íþróttamaður og keppnismaður sannur. Brattort hittir ekki og Fannar með frákastið. Fannar geysilega grimmur. Menn skýt hrættir við hann. Fannar Ólafsson, það klart mál. Þetta engi viðurkenna, þeir eru hrættir. Það var það Hermann Linský. Og Brynjar. Keirir inn að körfinni Brynjar og þetta frábælega gert hjá stráknum. Hann góð með öllu hluti, þetta var glæsilega skotið. Ja, þetta vel keirt að körfinni hjá honum. Það ekki hægt að bara stóla skotin fyrir utan. Og Jóhann Árni, þrýstum frá honum. Glæsilega gert, einstig munum. KR 35, Jarvik 34. Þetta allt í jafnum. Það sveiflaði svolítið fyrst og síðan hafa verðingarnir verið að halda káveringana. Og Fannar með fína baráttu þarna, Jónsson í fríu skoti, hann hlýtur að skjóta á hann, hann gerir það. Hann góður með 16 stig, 16 fíkiti. Uss, 38-34. Þetta eru hann og Brynjar svona sem eru að fara fyrir sóknarleiknum. Þá eru að Brattorp, glæsileg sending og Jóhann Árni, þetta fínt skot og Jóhann í fyrir hann. Talandi heitan mann, hann sjóð heittur hinum minn. Góða með 14 stík, 38-37. Virkilega vel gert hjá Nick Pratt og hann hefði geta skotið sjálfur. Fann Jóhann hann að hinum minn. Búið að flauta. Við sjáum líka Pavel Ermolinski, hann keyrir trekk inn á körfinni, virðist í skotfærin, hann gefur boltan. Já, hann að brjóta svona fremstu mennina, brjóta þá bak aftur og finna síðan opna menn. Þetta þessi svona alvöru svona evróski leikstil að gera mikið. Og hann svona að þeim skólanum. Þá það Brynjar og Ermolinski. Og Brynjar ætlaði skotið hætti við og finnur og situr þetta ofan í. Já, finnur Atli. Enda þessi frábær stóðsynning, komin í tóm vandræði þarna. Þetta blessaðist allt. 40-37, þrjár mínútur eftir. Og áfram kom hann erfingingarnir og þá Nick Bradford og hann fyrir skotið. Skemmtilegan stíl en hittir ekki. Ermolinski hirðir þarna frákastið og kerir inn að körfunni. Pavel. Brotið á honum, það nú ekkert grín að eiga við þennan dreng þegar hann á skriði. En hann tapar knettinu á þetta. Það er Ermolinski. Ég heldur að það er dæmt ruðning á hann. Já, mér sýndist það. Hann var að einmitt að fá á sig einhverja tvo ruðninga held ég í Grindavík. Þriggja stiga leikur 40-37. Við sjáum að eins og við töluðum á þann, þá hafa þeir fundið taktinn í Njarðvíkingarnir og verið að þjarma svolítið af káveringunum. Hann er einu sem er í einhverjum svona skotum, svokkallaðum villum vandræðum. Og það heyrðum við í Sigurði Ingjörnarssoni. Þjálfara Njarðvíkingar. 40-37, þrjár mínútur eftir af þessu fyrri hálfleik. Það góð stemning hér í Vesturbænum. Á þessum leik. Þetta mætti nú Njarðvíkingar sækja. Útileikina betur, þeir eru duglegir að koma á sinn heimavöll en eru ekki alveg eins duglegir þegar útileikir að væða en hér var Magnús Gunnarsson og þetta svakaleg skot, jæja, þrýstum frá honum auðvitað, hann jafnar leikinn, 40-40 Þetta var ein svona típist frá Magga og þetta reyningur þeir hafa verið að flauta mikið, ég Veit að menni kannski ekki sammála mér, en ég finnst að hafa flautað allt og mikið í þessu leik. Við sjáum þetta hérna, hann dæmi runni. Tommy Johnson langt frá því að vera sáttur hérna, en það svo sem gerst áður. Já, ekkert því að gera tvær mínútur rúmar eftir. Þá koma næringarnir, nú geta þeir komist yfir, byrjuð þetta vel, komist yfir 11-6, hvað var einhvern snýri blaðinu við.
En nú er staðan jöfn eftir að KR-ingar hafa leitt þetta lengt af í þessum fyrir hálfleik en þetta var ekki nægilega vel gert hjá Njarðvíkingum. Kristján Sigurðsson þarna og þá það Hermann Linský. Stillir þessu upp Hermann Linský og Brynjar og þetta glæsileg sendingi honum. En búið að flauta. Það bara erfitt að eiga við Fannar Ólafsson þegar hann sækir að körfunni. Þetta búið að vera gríðilega barátta hjá stóru mönnunum sem eru að spila stöðu 4 og 5 að öll baráttum frákost og svona. Það mikið snertingar og menn að taka vel okkur öðrum og þetta bara flott. Nú að Brynjar og Darri komið hérna, Ilmarsson. Darri einmitt mjög lunginn gegn svona svæðisvörnum að koma sér inn í eyðurnar og sjá að hérna. Hittir ekki. Þá það Magnús Gunnarsson. Og þetta frábælega gert hjá Magnúsi. Og mikið frábæm, Karvagóð. Þeir eru komin yfir. Hann búið með 11 stig. Tekja stiga leikur. Björgun að dæma aðra ásendingsvillu. Þarna vill hann minna að Darri hafi bara gripið utan um hann. Sjáum við þig hérna fyrr. Þetta nú valla snerting sko. Það eins og hann sé að bjóða hann bara í ammæli sitt. Þetta nú ekki flókið. Hann náttúrulega vissulega brýtir á honum. En það spurning hvort að ásendingur sé málið. Já, en Bradford fer á vítalínuna, Nick Bradford, þessi magnaði kappi góð með 11 stig. Hér liggur það 12 frá honum. Njarðvíkingarnir þeir eru engum líkir 43-40, þeir eru fremur stigum yfir en þeir geta ennþá bætt í þetta. Þá er einhvern aðeins mist taktin hérna fyrst mér á lokakafla annars leikluta. Og Magnús Gunnarsson og Bradford og hann fyrir skot, hittir ekki, það var loftbolti eins og sagt er. Loftbolti bara. Þá það Jónsson. Þá ég gæti þurfa að vanda til verka, Brynjar, er í sjóðandi heitir í þessu leik, Brynjar Björnsson og Jónsson og Fannar Ólafsson og hann inn að körfinni Fannar. Er í vandræðum, Hermann Linský, þeir eru ekki þykjast þegar skot, hittir ekki. En Njarðvíkingarnir vinna boltann og þá kemur Magnús Gunnarsson. Magnús verður að hitna smá saman. Sjáðu þetta komið! Nei. Magnús Gunnarsson! 2 metra fyrir utan, mann! Sveinir þá, sko, hann. Hann var hittir bara landakotið þegar hann tók skotið. 40-40, þetta svakalegt. En Darri gerir þetta laglega. Ja, Darri lunginn í þessu, koma sér á réttu staðina. 46-42 og þá það Bradford og Páll Kristinsson kom inn og opið skotja honum beint á hann í Páll Kristinsson. Fjöður stíður hann kóðan og þetta velgjart hjá Njarðvíkingum, 48-42 er gáðan. 30 sekundir rúmar. Við erum mikla sveiflu í þessu leik, mikið skora núna í öðru leikluta. Enn er flautað. Dómararnir boðið hér upp á heljarinnar flautukonsert að mínu viti. Það stutt til að mynda symfóníutónleika hér á Vesturbænum, Háskóla Bíó, gott dæmi. 48-42. Og skulum sjá hvað verður úr þessu. Fannar Ólafsson að fara hér á vítapunktinn. Og við skulum ekki gleyma því áhorfendur góðir að KR-ingarnir hafa verið í vandræðum með Njarðvíkinga, ekki bara í vetur, heldur hefur þetta nú verið sagan, oftar en ekki. Og Fannar, nei, hittir ekki Fannar Ólafsson, hann var óefnið þarna. Því verður ekki neitað. Nú sjá, hittir hann núna Fannar Ólafsson, það mikilvægt, nei, hann hittir ekki. En Darri með frákastið og Hermann Linský. Darri eftir sínu. Þá held ég. Og það brjóta þarna og þá fer Pavel Hermann Linský á línuna. Hann ekki enn búinn að skora í leiknum Pavel. Við sjáum að þennan strák. Þetta er ofan í á honum. Hermann Linský, hann kominn á blað. En þetta verður að gefa honum líka tækifæri til að fá nokkra leiki. Hann á að þeirra að styrki hérna KR lið til mikill að munna þessi piltur. Engin spurning og hann ekki
Þetta fara að koma hérna í Vesturbæinn og taka þetta yfir. Hann er svo sem engin skorari þannig. Hann er bara svona leikstjórn undir gamla skólanum. Hann að gæla við þrefalda tvennu oft á tíðum í frákustum, stigum, stóðsendingum. Hlutvík leikstjórnandi bara að stýra þessu vel. 44, 48. Þá Jóhann búinn að vera sjóandi heitir Jóhann Árni Ólafsson kominn með 14 stig. Og þetta ofarí, þetta laglega gert. Hjörtur Einarsson, Svein þá. Hann setti þetta ofan í fyrstu stígin hans í þessu leik og staðan hér 50, 40 og 4. Það eru gestir til sem leiða Benedikt að þú dregur þennan hálfleik saman. Káir einhvern veginn mikið sterkari í fyrsta leikluta og síðan gefa þér aðeins eftir í öðrum. Ja, þetta er snúist algjörlega við í öðrum leikluta og þeir eru að ná að hæja svolítið á Káir. Það er ekki svona sami hraðin og lætin í sóknarleik Káir og þeir náðu að hæja vel á sókninni með svæðisvörninni. Og bara þessi breyting virðist að gefa Njarðvík auka kraft sóknarlega. Þeir eru að útfæra sinn sóknarleik miklu betur og þeir eru að fá opið skot núna nánast í hverju sókn. Hvað þurfa KR-ingarnir að gera í síðari hálfleik til að snúa þessu við? Þeir þurfa náttúrulega fyrst og fremst að herða varnarleikinn. Þeir voru að spila fína vörn fannst mér í fyrsta leik. Það voru að reyna að yfirdekka og pressa á boltann og svona. Og mér fannst svona aðeins detta niður vörninn þegar sama sem að fer út af en hann kemur væntanlega inn og aftur og gefur svona kannski smá statement. Sjáum til hvað setur en fyrri hálfleik hér í Vesturbæinn Reykjavíkur lokið staðan eins og áður sagði KR 44 Njarðvík 50 af þeim orðum sögðum og þá tökum við okkur örstutt hlé fáum skilaboð. Jú, heitir á sæðir á nýja leik áhandi góður. Við erum hér stattir í Vesturbæinn Reykjavíkur í Æsland eftir Karla í körfubolta. Staðan hér í hálfleik KR 44, Njarðvík 50. Benedikt, ef við fáum aðeins í stöðuna í deildinni og fáum stöðuna kannski á skjáin. KR-ingarnir eru á toppnum með 24 stig. Síðan koma Snæfell, Stjarnan og Keflavík og Njarðvík öll með 22 stig. Og Grindavík í sjötta sæti með 20. Þetta náttúrulega gríðarlega jafnt. Þetta náttúrulega bara fáheyrt hvað þetta svakalega jafnt í vetur. Og ég var með þetta bara að regna þetta daginn. Ef að Njarðvík vinnur þennan leik og Grindavík og Snæfell og Stjarnan svona þessi lið þarna og Keflavík klára sína leiki gegn svona þessi neðri hluta liðum. Þá eru geta fimm lið orðið efst og jöfn eftir 16 umferðir. Það eru náttúrulega bara algjörlega út í höfn. Sem segir okkur það líka að það stefnir í ríkalega úrslitakeppni. Já, ég meina engin spurning. Það er náttúrulega skipti gríðarlegu máli eins og deildin að spilast. Að ná þessum efstu tveimur sætum. Þá ertu hugsanlega að fá lið sem eru svona í þessum neðri sex pakka sem virðast ekki vera alveg jafnsterk og vel mönnuð. Og þá áttu kannski hugsanlega auðveldari leiki. En liðin í 3, 4, 5 og 6, það eru bara innbyrðisleikir í þessum pakka hérna uppi. Og það eitthvað sem að liðin vilja ekki kannski strax í fyrstu umferð. Hvaða lið, svona, ef ég á að vera upp frekur, Benedikt, hvaða lið sér þú fyrir þér í hundanúttir? Það er bara ómögulegt að spá í þetta. Menn þú sér þeim svo Njarðvík. Þeir eru að spila við Fjölni daginn. Ef Njarðvík hefði unni Fjölni, sem svona flesti spáð, og þá hefði þeir verið í efsta sett. En að þeir töpuðu fimm leik, þá er þeir í fimmta sett. Það er svo stutt á milli. Þetta getur breyst nánast í hverju einustu umferð. Þannig að það er alveg vonlaust sko að fara að spá í hverju þeir fara að mætast í fyrstu umferð. Já, ég ætla ekki að pína þig með það, en það er alveg ljóst að við sjáum það til að mynda á leik KR-inga. Það er Molinski, hann er að koma nýr inn og þetta mun taka KR-inga smá tíma að koma honum inn í pakkan hjá þér vegna þess að það er bara einu sinni þannig, það skiptir ekki máli hver á í hlut. Það er oft afar erfitt að taka inn leikmann á miðri leikti. Já, og sérstaklega í þessari stöðu, það sem að þetta er svona leikstjórnandi liðsins, þetta er svona Michel Platini liðsins sem að, þú veist, að liði dansar í kringum og þannig að þetta er svona allra erfiðasta staðan kannski verið að gera breytingu á, en auðvitað taka menn Pavel Tísindi ef hann í boði, það bara... Og hvert einasta lið hefði bara tekið það? Hann myndi enginn segja nei, menn hann var bara ósáttur við sinn spilatíma hann úti og fékk sér lausan og liði var tilbúin lálan. Og það myndi hvert einasta lið taka hann. Og eins og ég sagði áðan, þú veistu, saman Njarðvík er að lendi með Bradford,
Þú þarft hugsanlega að taka svona hálft til eitt skref aftur á bak en svona til lengri tíma þá verður KL-ið mun sterkar en það var áður hann kom. En við erum líka að hæla nærðingum fyrir þennan fyrir hálfleik hér í Vesturbæ Reykjavík því þeir hafa oft erfitt uppdráttar en þeir svona virðast á þeirri braut og þeir vilja breyta þessu sjálfur og þeir eru að leggja sig fram. Já, ég maður sá það strax í byrjun hjá Njarðvíkingum að þeir mættu tilbúinu innan leik og þeir voru að leggja sig fram og djöflast og reyna hluti sem að hafa verið að virka fyrir það ofna. Svo bara, þeir þetta stundu bara heldur upp dampi og svo kemur hittið og á frábæran sprett og þá þetta bregðast við og svona. Þannig að þetta eru bara frábær barat og við erum að fá algjörlega bara topp leik hérna mittið tvekja frábæra liða. Sjáum við Pál Kolbeinsson, þjálfara Káringa, Pál frábær leikmaður á sínum tíma. Það hans eini körfuboltamaðurinn sem hefur verið kosinn íþróttamaður ársins á Íslandi, Kolbeinn Pálsson. Þannig að þetta körfuboltinn í körfuboltinn í genunum eins og víða og vill verða. En aftur reyðir fyrir sér áleikinn staðan, ég KR 44, Njarðvík 50, dómarandi tilbúnir, Björgur Rúnarsson og Davíð Már Reyðarsson. Margar reyndir kappar og okkar hann ekki dæmaði vel en kannski fullt mikið fyrir vindmökk í þessum leik og hafa ekki leikt nægilega mikið. Stundum við sagt að það sé mikill munur á deildin og útlutakertinni þess að ég raun og verið þá séu menn að fara að spila fyrir hverjum aftónum reglum. Já, svona kemst aðeins meiri harki í þessum útlutakertinni og þannig á það að vera. En bæði lið að byrja nákvæmlega eins og byrjunarleik, sömu byrjunarlið. Þá það Bradford, Egil Jónasson. Og Bradford fer í skotið, ytir ekki. Guðmundur Jónsson og Hjörtur Einarsson einnig inn á hjá Njarðvíkingum á samt að Magnúsi Gunnarssyni. Og Nick Bradford fer á vítalínuna hérna, getur bætt í fyrir Njarðvíkinga. En nú að sjá hvernig káringandi breiðast við í þessum síðara hálfleik. Og Bradford fer á vítalínuna og hann tilbúinn hér í slaginn Nick Bradford. Hittir ekki í. Búin að skora 12 stig í þessum leik, Nick Bradford. Og hittir ekki úr seinnaskotinu. Þannig að syngja, þá dettur hann hér inn á. Finnur farinn af velli, hann komið með þrjár villur, Finnur. Já, hann bara kominn út að þetta 15 sekundur. Þá það Ermál Linsky og þá það Jónsson. Inge. Það haft takt sig í stíðaskorin í þessu leik og Jónsson. Og hann fyrir skotið, hittir ekki. Þá gefur fyrir nýja honum, Guðmundur Jónsson berur boltan fyrir Njarðvíkinga. Og Njarðvíkinga þeir koma hér upp völlinn, breytir varnarleik sínum í fyrri hálfleik sem svín virkaði og káringandi lentu í vandræðum og þetta frábær sending. Á Magnús Gunnarsson sem afgreiði þetta á hann í. Þarna náði hann að losa sig við Brynjar, náði það svona komast inn fyrir hann og góð tímasetning og sendingunni þarna. 22-44, Njarðvíkingandi leiða, þá sem þess Inger. Njarðvík að byrja setni hálfleikinn í maður og mann. Og hann fer í skoti, hittir ekki Inger. Reyndi þarna þrist og Magnús Gunnarsson kemur upp með boltan. Og hann fyrir þriggjarti og Þetta er rosalegt, sjáði hvar tók hann skot. Þetta var, já hérna mann. Sveinir þá. Það er alltaf jafn issa þegar hann setur þetta niður mann. Hvað hann búin að gera þetta? 55-44, Magnús Þór Gunnarsson, hann sást ekki framan af í þessu leik, en hann mættið til leik, svo þá það Brynjar. Og hann í þrist og þetta var hann í 14 stig að koma með strákurinn. Þetta var nauðsynlegt. Já, tvær frábæra skýtur hana. 47-55, hér sjáum við Magnús Gunnarsson. Mikill keppnismaður. Rára Guðmundur fyrir Njarðvíkinga. Nú ætla sem Mass að taka Magnús. Þetta frábær varnarleikur hann hjá Jónsson. Rára Hermann Linsky og Fannar. Og hann fyrir skotið, Fannar Ólafsson skorar. Það vil hefða keyra þetta mjög vel upp. Hérna liggur Brynjar. Orðið þarna fyrir einhverjum hjaski, 49-55 er staðan. Káringarnir undir, en mikill hraði þessum leik og við erum að sjá hér mjög góðan körfubolta á löngum köflum.
Hér kemur skotið frá sjáuðið. Þetta er náttúrulega fáránlegt. Ég samfarur það að Sveppi sendur honum samloku því hann var akkurat á auðlýsingunni. Akkurat bara hérna í miðju B-inu. Þetta var bátur. Já, þetta var 12 tóma, þetta var ekki, ekki 6 tóma hérna sko. 55, 49. 7 mínútur og 58 sekundir eftir að þriðja leik hluta og menn farnir að kýta hér og hann svolítið hasar og hiti í mönnum. Það verður nauðsynlegt. Það var búið að flota tæknivill á bæði Brynjar og Guðmund. Það engin aðgangur að þessu. Það menn verða að gæta sínum eða þetta ungi menn og þeim leipur kaffi kynni eins og sagt þá að Guðmundur og Nick Bradford. Þetta jafnast út. 55-49. Og Bradford, hvað ætlar hann að gera? Þetta ótrúlega vel gert hjá Hirti, fjögurti frá honum. 57-49, vel gert hjá Njarvíkingum. Þetta var svona orginal laumast. Heldur betur. Semas og Pavel Hermolinski. Og já, skýra bóttanum með frá sér og hér kemur skot og þetta Ólafi. Villaðu ekki. Þetta svakalegt skot, 17 stíðan og komið með breyndur. Þetta var frábærlega gert hjá Pindinu. Hann að sýna okkur hérna hversu frábær skotmaður hann Tveir þristar henni byrjum seinni. 52-57. Þetta stór glæsilegt skot. Sem við körfin á. Þetta var glæsilega gert þarna hjá Njarðvíkingum. Og þá það Brynjar á vítalínu. Þetta ofan í honum. Hann komið með 18 stig. Hann stigaði þetta káringa. 53-57. Og þá það Magnús Gunnarsson. Hann líka verið að sýna listi sinni á Magnús. Og sendið boltan beint að Fannar Ólafsson, það var klaufalega gert og þá Ára Johnson. Og eigi til varnar. Og þá Hermolinski keirir inn að körfinni, en brotið á honum. Guðmundur Jónsson sá hún þá hlið mála. Þá einhvern veginn aðeins að keiri frá honuna. Hér sjáum við Pavel Hermolinski, sjáum við hreyfingarna hjá honum. Þetta eru frábæra hreyfingar. Og 53-57. Og Johnson. Þetta er snirtilega gert. Þetta virkar svo einfalt en er samt svo flókið. Þetta er flott skotækni hjá honum. 18 stigann að koma með 55-57. Þetta er tveggjastega leikur. Njarðvíkingarnir leiða þetta á Magnús. Þór Gunnarsson búinn að vera að sýna hér snildar takta. Semas er að dekka Magga vel hérna. Magnús er náttúrulega ekki svona orginal leikstjórnandi. Og Guðmundur með þrist en hittir ekki. Og Njarðvíkingarnir eiga boltan. Þá kemur tröllið inn á Friðrik Stefánsson. Þessi mikli jaxl var nú lengi frá vegna veikinda, vegna hjartsláttar trublana. Egil Jónasson skokkar hér af velli, risinn. Þetta svaka legu sláni. Egil Jónasson. Og sjáum við þetta, hver átti þennan? Það losnaði hann í hálfa sekundu. Það var að bara nýtt. 60-55. Og Brynjar. Þá fara þær í svæði, sýnist mér aftur. Fimmstiga leikur, hann er ekki gæti leiða hann. Sigurður Ingimundarsson sagði með tveri þennan leik að hann vildi að leikmenn sínir hefðu gaman að þessu og legði sig fram í verkefnið. Hann var að berja þeim hér bara okkur anda í brjóst fyrir leikinn og gerði það með tilþrifunni svo honum einu með lagið. Og þá var það Brynjar, verið sjóhandi heitur, Hermolinski með frákastið. Inna körfinni, hittir ekki og hann er ekki gæti hýrða þetta, Guðmundur Jónsson. Það voru Magnús Gunnarsson, þetta var fín hugmynd hjá Maggaðin Gethingir. Sem að hann hoppar hátt, þú þarft að henda töluverð þarra og allar að senda yfir hann. Það voru Fannar Ólafsson, það voru rauningur af Fannar, hlýðir hann að Nick Bradford til kopp. Þetta var hárétt. Já, ég hygg að þetta hafi verið rétt.
Nú þarf að þurka gólfið og inn á með kústinn. Nú koma hér ykkur ungir káringar og hefja störf. Fimmstiga leikur, KR 55, Njarvík 60, hér sjáum við Magnús Gunnarsson og Semas Inge. Inge verið að loka svolítið á Magnús Gunnarsson sem búin að skora 11 stig. Hann búin að taka þrjá þrista og þetta hafa nú ekki verið neitt smá skot hjá Magnúsi, hann sannkallaði skemmti kraftur. Þetta eru þokkalega bombur. Uss. Og sérstaklega þriðji þristurinn hjá honum, hann var algjörlega magnaður og þá var það Guðmundur Jónsson. Fyrir Njarvík og Magnús og Inge komið strax í Magnús Gunnarsson og hér það Friðrik Stefánsson og Jóhann Árni Ólafsson og Friðrik. Nei, þeir hirða á hann og boltan, sjáum við í baráttunni þarna, þetta er frábær baráttar, Fannar Ólafsson. Þetta eru tvö skot. Já. No. 55-60 menn farnir að taka ríkala á því og þá það Ermolinski sem að skokkar hér komið með tvö stig í þessum leik, Pavel Ermolinski. Karl Faðinas var nú engin aukvisi í boltanum. Nei, það var alvöru maður. Það var alvöru maður, alla leið. Hittir ekki Pavel. Við sjáum við strákinn, hann einbettur á svip, drengurinn. Og aftur reynir hann fyrir sér. Og þetta er ofan í hjá honum. Ermolinski. Fjárhagslega leikur, KR 56, Njarvík 60. Þá er Nick Bradford. Og Magnús. Nei, sjáum við þetta. Inge, hann lagði svona ofan á Magnús og fór smá byltu en Magnús Gunnarsson, við sjáum að þeir eru skítrættir við hann. Já, hann. Sjáum við þetta. Magnús klókur þarna reyndar í þessari stöðu. Skulum ekki gleyma því. Betur fer mjúk lending fyrir Semas. Þetta hefði getað farið verð. Magnús lendir alltaf mjúklega. Þarna náði Magnús honum svona á gólfinu og þetta er náttúrulega hlutu sem að Magnús er gríðarlega klár í. Það að hreyfa sig án boltans og þetta. Og hann brosir í kampinn hér, ja, Magnús Gunnarsson. Já, toppmaður, algjör toppmaður. Og hér sjáum við Magnús, 56-60. Og þá er það Bradford, Jóhann Árni. Og Magnús í þristinn og setur þetta ekki ofan í. Ermolinski náði frákastinu, kemur boltanum á Brynjar. Káringarnir geta hér í minkamuninn. Og Brynjar verið þriggjastinn. Þetta er ofan í ofan. 21 stiga drengurinn kom með endisvörur. 59-60. Njarvíkingarnir leiða þetta og þá er það Bradford. Og þetta er ofan í ofan í Bradford. Hann er svo klókur, Bradford. Það var frábær sendingan hjá Ermolinski, en Inge tekur boltann á Fannar. Káringarnir skynsemi núna. Nýta hér skotklukkuna, 62-59 er staðan. Geta jafna þetta með þriggja stiga skoti. Og hér kemur Inge með það, en hittir ekki og Fannar, nei. Magnús Gunnarsson og þá Jónsson, en hittir ekki. Káringarnir reyna hér allt hvað þið geta. En höfðu ekki hefnina með sér. 3 mínútur og 56 sekundur eftir af þriðja leikhluta hér. Það allt mögulegt í stöðunni ennþá. Þessi leikur opinn í báða enda, og svo má segja. Brynjar búin að vera sjóðandi hérna heitur í seinni hálfleik. Ná, algjörlega frábær leikur hjá honum í alla staði. Nú kemur Rúnar Ellingsson, Rúnar Ingi inn á. Þetta hér með boltanstrákurinn, þetta eru laglegar hreyfingar hjá honum og Bradford. Og hann fyrir skoti, Nick Bradford tittir ekki og Fannar Ólafsson rífur þetta niður og þá er það Ermolinski. Hér er þetta velu, hér er þetta velu. Það er Ermolinski, hann er ríðarlega fljótur og miðað við hæð, þá eru hreyfingarnar hreint magnaðir hjá strákum. Hann er aðeins fljótan en sýnjórinn. Kallir hann á gjálfur svona fljótur. Nei, hann var svona eins og gamall sko Massi Ferguson síðari ár. Hann var svona meira í að taka bara réttu skrefin. Já, og gerði það vel. Ótrúlegu körfuboltamaður. Hér það Ermolinski. Nei, hittir ekki. Þessi vítaskot geta verið dýr þegar uppi staði, menn verða að setja þetta niður. Það þarf að skora úr vítanum.
Nei, hittir ekki Ermar Linski og Inge. Hittir ekki, óeppinn var hann. Boltinn dansaði þarna upp úr ringnum og þá það Nick Bradford. Fyrir Njarvík, 59-62. Fín barátta í þessu Njarvíkuliði, Kristján Rúnar Sigurðsson að koma inn og hér eftir augnablik. Til liði Njarvíkinga. Og þá það Friðrik Stefánsson og Jóhann Árni, krýli þarna Jóhann Árni missi boltaninn. Káveríkarnir segir, Ermar Linski og Inge. Og keirir inn að körfinni, þetta frábæra reyfing þegar boltinn og hann Var það ekki fannar sem blaka á honum ég sá ekki betur. Það var það að tæknu öllu á fannar sínist mér. Einstis leikur, Káver 61, Njarvík 62, það hiti í markarnum, Páll Kolvinsson og þjálfari Káveringa, hatt eftir ekki á honum í drífur. Nú sjá þetta hérna. Jú, það fannar sem setur þetta á honum. Hann kemur hérna til okkar og segir bara kikið á það. Fannar Ólafsson mjög ósáttur hérna með þetta, kom hér til okkar og... Já, veit menn að hann hefur fengið henni í hausinn með að dómarinn vilja menna að hérna, hann hafi skallað hann bara í burtu. Já, ég held að hann fengið henni í hausinn í 61-62, Magnús Gunnarsson á vítalínunni og hann skorar 12 stig hann komið með 63-61, ekki að stiga leikur. Já, ég fann að hann brosir þá aðeins öllu saman. Þetta sannir íþrótta andi, náttúrulega. Hann svarar fyrir sig eftir. Já, þetta átti Magnús Gunnarsson. Já, endur sín þetta aftur og aftur, segir Fannar Ólafsson. Þetta beini frá honum. Endur sín þetta eins og oft og hægt Hann harður á því hann hefur bara fengið hann í hausinn. Já, ég held að hann hafi verið að segja satt, en auðvitað erfitt að segja til náttúrulega. 64-61, þá kom hann Njarðvíkingar. Hún að vera gríðarlega sterkir hérna. Og þá að Bradford, þetta frábærlega gert hjá þér, sjáðu bara leikinn. Uss, Ermar Linski, þetta var stórkostlegt hjá honum. Og þá að Brynjar og Inge að brotið á honum. Já, nú að hitna hér í kólum. Nú að það dæma ásetning og Njarðvíkingar vilja fá var í skot. Ég nú sammála því að þetta villa, en ásetningur held ég að þetta hafa ekki verið. Nei, dómarinn kannski aðeins svona mistökinu á þessu, kannski vegna þess að þetta endi mjög mikið framan að reglum við þetta eftir reglunum. En þeir eru búin að standa ekki prýðilega, þetta svakalega barátta hérna. Sjáum þetta. Þetta varða skot hérna hjá Pavel er náttúrulega svakalega. Þetta er vel gert hjá Pavel Ermalinski. En Inge á Ítalíu, hann setur þetta niður. Og með tvö stig, minkamönnum hér, 62-64, hann getur minkað þetta í eitt stig. Já, þetta er hugsanlega villa, en ekki ásendingur. Ég held að þetta er strangur dómur og hugsanlega eitthvað verið að vega upp að ásendingin á Fannar. Ég hugsa það. 62-64, tveggjast í aðleikur, eru allt á suðupunkti. Nick Bradford verður að hvíla sig í smá, undbúin að vera frábær. Gríðarlega mikill styrkur fyrir Njarðvíkinga frá Nick Bradford. Þetta mikill keppnismaður og hann smitar út frá sér. Sigurður Ingimundarsson. Hann að messa hér yfir dómur og leiksins og ég gefa þeim orðið eyra. Það í góðu lagi. Leikurinn stöðvaðar hér. Þetta ekkert. Þetta var samskiptaleysi hér á tímavaraborðinu. Þá einhvernig yfirleitt með þetta í mjög góðu lagi og þetta ekki dandamál. Tekjast þig að leikur 62, 64, 240 eftir af þriðja leikljóta. Og þetta að stað hér Káin einhvernig að Ermar Linski. Við sjáum við Páll Kolbeinsson, hann ótrúlega rólegur á bekknum. Þetta frábærlega Þetta var alvöru karfa, hann jafnar leikinn, 64-64. Nú ná, klára þetta hann undir. Heldur betur, þá var Jón Árni. En nú taka áhorfendur við sér, þetta búið að vera hrikalega skemmtilegt og spennandi. Já, þetta brot. Jón Norri Kristjánsson sakleysið uppmála hér, 64-64 er staðan. Þetta gaman að sjá leikmenn, þeir eru alltaf að ræða við dómarunum svona aðeins dómana og brotin. Já, ég hef aldrei skilið svo liðist menn sem að þurfa eitthvað að vera að diskutera það. Nei, en það ég meina bara að halda áfram og hlýða kalli, hlýða flautinni. Það Friðrik Stefánsson, tröllið sjálf sem fer á vítalínu, hann komið með níu stig samkvæmt mínu kokkabókum í þessu leik, Friðrik. 64-64, hann kemur Njarðvíkingum yfir. 65-64, vel gert hjá honum.
Nei, yttir ekki, þetta einstigsleikur. Þetta hríkalega spennandi, 65-64. Þá það Hermann Hinski. Og Brynjar búin að eiga magnaðarleik til þessi strákur, Brynjar Þór Björnsson. Búin að vera alveg frábær. Og þá Hermann Hinski, Darri Hilmarsson komið að þetta var velgerð hjá Darra. Og Hermann Hinski læði boltanum þarna að Jón Óra Kristjánsson, en dómari tilbúnir að flauta. Það var 64, Njarvík 65, 1 minút og 54 sekundir eftir að þriðja leikhluta. Leikhlýja, segir Sigurður Ingimundarsson. Það fara að hlaða svolítið upp villunar hjá Njarvík núna. Páll komið fjórar og nokkrir þarna með þrjár. Nóg eftir þessu leik. Já, Páll Rúnar og Egil allir með þrjár villur og Guðmundur líka. Já, KR eru Fannar, Finnur og Jón Orri allir með þrjár villur. Heyra þessi Sigurður Ingimundarssoni. Sigurður Ingimundarsson búinn að koma að skilaboðum til sinna manna. Þetta svo sem ekki flókin fræði. Og Inge skokkar hér á vettvang. Ásamt öðrum káringum. Malinski á línunni og hann setur þetta ofan í Pavel Malinski, hann jafna leikinn. Fjögurstig frá stráknum, 65-65. Og þetta ofan í líka, þetta velgerðu Malinski, það spennað þegar menn standa þarna á vítalínunni. Hann kemur káveringum einu stíði við 66-65. Nú það Jóhann Árni Ólafsson, Páll Kristinsson. Og Friðrik. Og Páll Kristinsson, frábærlega gert í honum. Mikil reynsla þarna, 67-66, einstigsleikur. Það enn eitt ásetningur. Já, Sveinur þá brotið þarna á Brynjari Björnssyni. Hann stendur þarna í auðlýsingaskýttinu. Ég veit ekki hvað þeir brotni, margir ásetningar í þessu leik. Já, þeir eru í það minnst að fjórir ef ekki fimm. Sannst. Já, já, þetta eru kisur, segir Sigurður Ingimundarsson, þjálfari Njarðvíkinga. Og Brynjar setur þetta ofan í, jafnað leikinn, 22 stig frá honum. Magnaðar leikur. Já, þarna sjáum við þetta. Og aftur ofan í, og með 23 stig. Og staðan 68-67, þetta er einstigsmunur. Og þá kemur Malinski upp með knöttinn. Nú var Darri Hilmarsson, Gunnars Inge. Og þá Malinski, káringarnir með einstigsforustu núna. Og Pavel klaufi þarna Malinski, missir boltan og Jóhann. Já, þetta vel frábærlega varið. Frábær varnarleikur, Páll Kristinsson grýtur boltan í síðan. Út af þeim, þessi maður hér, Gunnars Inge með magnaðan varnarleik og Guðmundur Magnússon aðstoðarmaður þarna á bekknum. Klappar fyrir þessu. 68-67. Þriðja leikhluta að ljúka, þetta stefnir í rosalegan lokaslag hér. Í fjórða og síðasta leikhlutanum og þá það Brynjar og þetta snyggt til 25 stigar að koma með 70-67, þetta magnaðan leikur hjá honum. Og þá það Rúnar Ellingsson og Jóhann Árni.
Nú stillaður upp Njarðvíkingarnir, þeir eru að vera skynsami núna, nýta skotflökkuna vel, 10 sekúndur eftir af skotflökkunni og þá Jón Árni og hann gerir þetta laglega. Það frábærlega gert að Jóhanni Árna Ólafssyni og setur þetta ofan í. Hann var ákveðinn hann allan tíman að fara allar leið og eitthvað hefur Darri potað í hann hana. Já, heldur betur minga muninn í eitt stig og hann getur jafnað leikinn. Þetta svo fljótt að breytast maður, þú ert undir og yfir til skiptis en þetta snýst það að vera yfir þetta búið. Já, það rétt. Vel gert að Jóhanni Árna 17 stig, hann stigahæstur Njarðvíkinga, jafnað leikinn 70-70. Þetta magnaður slagur. Þá það Brynjar. Einn albesti maður vallarins þessi drengur í þessu leik, gert að séu engan halla þegar það sagt. Þá það Ermolinski. Já, Ermolinski í vandræðin þarna, drengir boltanum á Rúnar. 3 sekundur. Já, snúst já, þetta búið og... Það heitir ekki, 70-70. Munnaði ekki miklu þarna. Benedikt, ef við förum aðeins yfir sveiflunar, fyrsti leikluti 27-18, einn káringa. Njarðvíkingarnir leiða 50-44 eftir fyrri hálfleikinn og voru betri í öðrum leikluta. Nú staðan jöfn 70-70. Þannig að eins og þú ert að segja áðan, þetta ræðst kannski bara að loka metrón. Já, ég held að þetta verið bara stál í stál, bara þar til í lokinn og annar lið að hugsanlega þetta ná einhverjum góðum kafla, hitt liðið kemur pottir til baka og þetta verður bara, já, bara átt að ráðast á síðustu sekúndunum. Búin að koma skilabóðmáli 70-70 staðan þegar að fjórði og síðasti leikmyndin eftir í Vesturbæ Reykjavíkur. Leikurinn búin að vera bráðskemmtileg og rífandi stemma og stemming að sjálfsögðu. Þetta fara til að batna, vera nær dregur úrslitum á þessu Íslandsmóti, vera nær dregur loka átökum. Þannig Málinski, kemur hér, Pavel 70-70. Þá það Johnson. Og hann fer í þristinn. Ég ætla að segja það hittir ekki. Njarðvíkingarnir hirða frákastið. Jóhann Árni Ólafsson. Og býðum við Rúnar Erlingsson hefur orðið fyrir Njarðvík hérna. Snúið sig aðeins. Ég get ekki séð betur. Já, sýnist Rúnar hafa snúið sig og Jón Orri hefur greinlega bara ekki séð hann þegar hann var að fara til baka og datt að numan. Strákurinn kemur hér af velli. Við skulum vona að þetta sé ekki Aðalegt, haftar að hér út af og það þarf að hlúa honum og hann ósáttur með þetta. Þetta leit nú ekkit sérstaklega vel út. Þeir glaða hér úr og redda þessu ekki nokkuð spurning. Leikurinn er hafinn, 70-70 staðan og þá var það Jóhann Árni Ólafsson og þá var það Friðrik Stefánsson og Magnús Gunnarsson. Og... Fín vörn hann er á Semmas. Já, hann á að pressa þá. Þú verður að fara að skjóta. Og það gerir Friðrik Stefánsson, hann hittir ekki. Og Páll Kristinsson hirði frákastið. Og hittir ekki, káeringarnir. Koma hér á stað, Pavel Ermolinski. Hann gerir þessu. Já. Nú róaði leikinn upp, káeringarnir 16 sekundir af skoflökunni staðan. Ég 70-70, það nægur tími hér. Þá var það Johnson. Nú Ermolinski í. Vel gert hjá honum og inn með þriggjastíða skot, en... Jón Orri með frákastið. Skotklukku, þeir hittu frákastið káfæringarnir. 70-70. Þetta vel spilað. Þetta laglega gert Darri Ingmarsson. Hann ótrúlega drjúgur þessi drengur. Hún kom með svona smá barnahúk. 72-70. Röldu gefið nafn. Já, Johnson. Tommy kominn alla leið eitthvað. Þetta frábær karfa. Já, Tommy Johnson, 20 stígar að komið.
Kári sprengir kraftum 74-70. Fjárhagslegur Káfinningar til leiða þetta núna. Þá er það Magnús Gunnarsson og Jóhann Hafni. Og nei. Svakaleg bara þetta. Og enn einn ásetningurinn. Já, hérna hér, hvað eru þeir orðnir margir ásetningarnir í þessum leik? Þeir eru ekki smá margir. Ég man ekki eftir leik. Og Páll Kóður með það fjórar villur, Páll Kristinsson. Mér sýnist að Valli Kristins, þessi miklu jafn, gengur hér á velli. Breytti til og fór í Grindavík, er komið nema aftur. Og við skulum átt okkur að því að Nick Bradtótt er líka með fjórar villur. Í liði Njarvíkur. Jónsson á vítalínuna. Þetta ofan í ánum. Dómið Jónsson, 21 stig. Fyrir eftir káfaringar Dimmi Þór Björnsson, Jóhann Árni Ólafsson stiga hæstur í liðin Njarvíkur, hann með 17 stig. Kjóttur á 2 stig frá Jónsson. Sendur þetta öruglega niður, 76-70 er staðan. Þá er það Erman Linský. Brotið ánum að því skotinu ekki dæmt og Njarvíkingar til fótboltann og koma fyrir blöðin. Njarvíkingar er búin að spila þennan leik feikilega vel. Eru þeir að tapa. Enn og aftur í deildinni. Sjáum til Þára Bratthorn. Þeir eru að flauta hér. 6-stiga leikur. 76-70. 7 mínútur og 33 sekundur segir klukkan. Inni gáðan ykkert við þennan leika, þá eru þeir í sjálfum sér í þægilegri stöðu á toppi deildarinnar, en það má lítið út að breyða, það er stutt á milli liðana þarna í toppnum eins og við töluðum um áðan. Þannig að Ólafsson kemur inn á, þetta spenna á stemning þegar hann inn á vellinum, þessi drengur, það kallaði skemmtikraftur, Friðrik Stefánsson. Nei, ykkur ekki Friðrik, þetta svo dýrt, meðan verða að sitta vítaskoti niður, það telur þeir auðvitað staðið. Þetta leynir af sér. Óvan í Jóhannum. 76-71, fimmsta leikur Erman Linský. Veður hér einnig boltan. Og þetta var glæsileg sending og Erman Linský. Já, þetta er frábæðlega að gera káfaringum. Þetta var vel spilað. 78-71. Þarna var hann bara galopinn og Bradtór treysti sér ekki að reyna fór að stoppa þetta með fjóra villur. Við sjáum bara Njarvíkur í bara bullandi vandræðum með að stillu. En það er á lokametra, það er á lokametrarnir sem úrslitin í þessum leikjum ráðast. Þannig er það bara. Það var Magnús Gunnarsson, hefur verið að setja niður fyrir okkur þrista og skemmt okkur konunglega. Það var Jóhann Árni. Það gert að Jóhanni Árna. Þá það Guðmundur. Nei, þetta þarfa ekki góð. Nei, þetta tilhengi. Nei, þetta var hárið. Tímið var búin á slöftunum. Þórnaður 78-71, 6 mínútur og 47 sekundur eftir. Fannar Ólafsson. Sjónes Inge og Jónsson. Og þetta fór ekki ofan í honum, reyndi þetta þriggja stiga skot. Eftir lagi að láta vaða á þessu færi. Og Guðmundur einnig þrist hér en Friðrik Stefánsson heyrði frákast í grýtiboltanum fram. Þar Nick Bradtór. Og Magnús Gunnarsson, þetta frábær hreyfing hjá honum en hittir ekki Friðrik. Nær frákastinu, þetta velgjaldur aðringi. Hann gefur bara bett á Tómi. Uss. Já, þetta var klaufarskapur hjá þeim. Þarna gátu við gert betur 78-71. Og Brynjar. Og þetta ofan í hjá honum. Þetta var stórmál. 28 stigin að koma með drengurinn. 81-71. Hann eykur muninn í 10 stig. Þessi var stórkaupið mann. Þetta var rosaleg karfa, hann búinn að eiga algjöran stórleik drengur. Ja, frábær í þessum leik og algjörlega verið maðurinn og KR.
Já, ekki bara það, hann sé að hýta vel kóðum við 28 stig. Varnarvinnan hjá honum að varnarleikurinn verið frábæður sem heyra aðeins í Sigur Ingimundar sinni. Aftur Nú koma þér hér Guðmundur Og Jóhann Átni Nei Jónsson Kemur upp með boltan fyrir Káfaringarnir Káfaringarnir að gera þetta feikilega vel núna Þeir eru að spila Mjög sterkt hér Káringar Og þristur hér en þetta ekki ofan í Sveimast enn og aftur Hann búinn að gera allt fyrir Káir heldur nema að skora Og það var að Jónsson og hann hittir ekki Og Fannar Ólafsson hirði þetta frákast Sjáu þið baráttan í Káringunum Þeir ætla ekki að gefa þetta hérna Og við skulum sjá Jónsson Brynja Skynsum hann bara veit að tími vinnum með þeir. Pavel Hermanninski, Jóhann Átni, stíða hæstur í liðin Jarvíkinga með 17. Og lögna! Þetta vel gert. 30 kvikið við takkvíði. Já. Ótrúlega leikur, 83-71 er staðan. Brynja Þorbjörnsson maður þessa leik, hann sjóðandi heitur. Hefur nú líklega ekki í vetur leikið svona vel. Því við, svo þið fannar hann lestar hér yfir mönnum, sjáum hvað gerist hérna, sjáum við hérna. Það frábærlega gert hjá drengnum. Þannig að fæk fannar aftur boltan í hausinn og slapp með tæknivill í þetta skiptið. Og 83-71, Magnús Þórinn að stiga, hæstur í liðin Erlingur, hann með 16 stig. Bókandi var eitthvað að sýkja okkur hér á hann, en það skiptir ekki máli. Og það Málinski og hann með þetta frákast kemur upp með boltan en boltinn dæmdur á honum 83-71 og tæpa 6 mínútur búin að kaupi að þessu fjórða og síðasta leiklut og Njarvík aðeins búið að gera eitt stig Akkurat Það voðalega lítið í gangi hann við sóknarlega Því miður og Guðmundur hittir ekki en það má kannski líka segja það fellur ekkert með þeim Þetta svona eins og sjá núna hjá Guðmann núna og Jóa Þetta svona einn og einn og svona það kannski vantar að Magnús er ekki svona þessi pjúra leikstjórnandi sem kannski eitthvað að búa til fyrir samherja sína Þá eitthvað með kvarta hér yfir þessu 83-71, fjórar mínútur eftir Það var náða að loka svolítið á nærgingina sem voru búin að spila vel staðan eftir þriða leiklut að var jöfn 70-70 83-71 staðan hér þá var hann ykkur að fór og Egill og Jóhann Átni Ólafsson Rápæla og Hermann Lýski gerði þetta laga það ekki smá bara þetta hér við þetta Þetta rosalegt að fylgjast með þessu þá Málinski, Þennas Inge 83-71 er staðan Það var ekkert að verja skot hérna frá Valdi Birni, hann var að taka Egil Jónason hérna bara sem langt fyrir honum sem betur Nú þeir hyrðu aftur Bóttan Káveringarnir frábær réttur hjá þeim núna í þessum fjórða leikluta og þá var það Fannar Ólafsson þeir hefna fyrir ofararnir gegn Njarðvíkingum og sjáði Fannar hittir ekki Magnús með frákastig
Og þá Guðmundur Jónsson, 2.58, segir klukkan. Og Bradford, já, já, 16 stig er hann góð með Nick Bradford. Áttatjóðrú, 73, minkar þetta í 10 stig. Þessi gáður einhvernig þurfa náttúrulega að passa sig á núna, allt ekki að fara að hanga á þessu. Þeir eru bara að halda áfram að spila nákvæmlega eins og eru búin að vera að gera. Hermolinski og hann fer í skotið, þetta ofan í og Pavel Hermolinski. Þetta var glæsilega gert á dráknum Kristur og hann fór niður. Þetta hef ég ekki séð að gera í leiknum. Og þessi fer langleginna með þetta. Það klart mál. Þetta það sem að Káur, Káur að fá miklu meira svona opnu skot. Galopin hann í hotninu. Og hafa verið að spila þetta gríðalega vel og sérstaklega núna í fjórða leikluta. Ja, þessi fjórða leikluta algjörlega verið eitt Káan. Algjörlega. Sex, 73 Njarvík að fá að tapa sínu fjórða leiki í röð og það nú einhvern tímann þótt sæja til næsta bæjar hjá þessu mikla stórveldi í Íslandskum korfubóta og Sigur Ingimundarsson, ég veit að hann afar óhrætt hér á hliðarlínunni og hann bölvar hér í sand og ösku hund ofanað með sína drengi 86-73 þeir lögðu ekki upp með þetta í upphafi leiksins Kári gæti búin að vera frábærir maður leiksins Brynjar Þór Björnsson búin að vera algjörlega stórkostlegur þessi drengur í leiknum frábær, algjörlega verið kóngurinn í þessum leik og spila eins og sá sem valdið hefur og þá koma Njarðvíkingarnir það enn tími, sagði Sigur Ingimundarsson þetta Jóhann Árni Ólafsson hann að skora hér 19 stig er hann góðum með 86-75 11 stig Njarðvíkingarnir hljóta að setja pressu svona þessa síðustu mínútur að þeim liggur á núna. Þetta ekki mikil tími sem þeir hafa allir að reyna að vinna þetta upp. Hermolinski, þetta var snirtilega gert hjá Pitti. Þetta býra til. Og þá að Brynja. Ofan í 33 stig er að koma. Var ekki þristur, ég fyndist það. 89-75 er staðan. Hann búin að vera óstöðvandi drengur. Algjörlega á drengurinn sem var kallað að brilli kóngur hinn í yngurlokkunum. Hann að vera kóngurinn í meistara bara hérna núna. 89-75, 1.52 eftir. Magnaði leikur hjá Brynjari Þór Björnsson og ég varst hann hafi nokkur sinni áður leikið svona gegn Njarðvík. Og þá Rad Jónsson. Þannig að mínu kokkabóku vera með 33 stig. En það passar. Og þá það Hermolinski og Pavel unni sig vel inn í leikinn þessi drengur. Lúmskur bolti þarna og sem hann skingi og hann fer í skotið og setur þetta ofan í. Nei, hann gerir það ekki. Njarðvíkingarnir hirða frákastið 89-75 staðan. Guðmundur Jónsson og Magnús Gunnarsson í þrist en hittir ekki Magnús. Tók ég að risku á hann og negldi niður þristum. Magnús Þór Gunnarsson en Káveríkarnir búin að loka á gjörsamlega hér með mögnuðum til þeirrum frábærunleik og þá það að Jónsson 89-75 og Pop Kristinsson, hann lagar þetta aðeins áttastíð frá honum Máni Kristinssoni og Kára Brynjar 48 sekundur, Káveríkarnir eru að klára þetta hérna þeir að vinna hér verðskuldaðan sigur. Þeir að vinna hér verðskuldaðan sigur á Njarðvíkingum og þeir halda þá eftir sæti deildarinnar. Þetta var fjarastuða leikur, sögðu þeir. Og við verðum að... Það var kannski líka að segja að breiddin hjá Káir, hún hefur hjálpað henni rosalega í þessu leik. Páll hefur sko unnið vel úr þeim mannskap sem hann með. Já, það allir búinir að vera að skila fínu hlutverki þó að kannski Brynjar og aðalega Brynjar þá og hann og Tommy hafa svona séðum stigaskorun. Fannar hefur verið traustur, Pavel finnst mér búin að vera mjög fínn og svona töluvert betri endur enn í síðasta leik. Þannig að hann bara á uppleið með liðinu og svo hafa menn verið að koma inn og minna sem Mars er búin að vera að gera afbræð sluti. En skoti hjá honum og þetta kannski litla sjálfnir sem hann hafi í skotinu áður, það verið bara algjörlega horfið. Þannig að það
hjá mér vist, þetta svona Jóhann búinn að vera fínn og nokkrir svona traustir en svona sóknarleikur lýsins í fjóraleikum það náttúrulega eina við verið að ganga og þeir eru búin að gera hérna einhver sjö stík. Já, tekundirna 89, 77 staðan, Káir eitthvað fyrir að landa þessu og spila hér Káir söngin, Bubbi Mortens. Spyrir það samlega fyrir eins og morgun lög sem hann hefur gert. 89, 77. Það eru Hermann Linský og Brynjar. Það eru vera hér með algjöran stórleik Brynjar Björnsson og þá eru það Fannar Ólafsson. Frábær hreyfing hérna en náði ekki að klára þetta. Þá fáum Njarðvíkingarnir tækifæri hér til að minnka muninn. Örlítið, það eru síðan í leikmönnum. Má skrifið það sem hann að hjá honum enn. Já, já, eftir leikinn. Það svona, dansaði aðeins sem það og hann að fóra upp og... þá var það, það kingarnir, hér kom aðeir og þetta skot og ertu ofan í. Nei, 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 það verið ekki ofan í. Kristján Rúnar sem átti skotið þarna og Johnson. Og þarna sofnaði hann á verðinu, en Káeringarnir eru að klára þetta. Tíminn að líða hér upp í Vesturbæ, Reykjavíkur. Káeringar landa hér, sigri það verið gaman að heyra í mönni hér eftir leikinn. 89, 70. Þetta eru lokatölur hér í Vesturbæ, Reykjavíkur. Reynt ótrúlegu leikur Káeringa. Þeir sýndu hér listileg tilþrif Káeringarnir. Voru algjörlega magnaðir og engin betri en Brynjar Björnsson og við ætlum að læla hér í fyltin. Hann að skoka hérna til okkar. Brynjar að koma hér og tekur hér við hamingju óskum. Jæja Brynjar, stórkostlegur leikur hjá þér, 33 stig. Já, þú varst óstöðvandi leikur. Já, ég var að hitta vel núna í kvöld sem byrja vera og hérna ekki verið að gera þessi óvart leik, þannig að þetta besti leikurinn í vetur og það kom ekki að slæmi tíma. Ég hafið átt í vandræði með Njarðvíkingana. Hvað segirðu? Ég hafið átt í vandræði með Njarðvík. Já, já, Njarðvík er náttúrulega gríðilega sterkt lið og við töpum náttúrulega í bikarnum og í deildinni og náttúrulega í ljónagrifinni, þú veist, menn er ekkert að fara auðvitað þar og vinna, sko, en hérna, þeir eru hérna, þetta flott lið, þeir vera sterkir, þeir brattur hér spetur inn í dag og svona. Þá verður það röflugir. Þið eru í eftarsæti deildarinn og þið ætluðu ykkur það? Já, já, við náttúrulega ætluðum að halda okkur toppnum en að það spilum ógeðslega illa hann á fimmtudaginn. Og það var fínt aðeins að koma tilbaka núna og vinna Njarðvík, það flott. Til hamingju með stórkostlegt tilþrif. Takk að fyrir. Segir Brynjar og við ætlum að taka fleiri hér í viðtöl. Sigurður Ingimundarsson ætlaði að detta hér inn hjá mér en hann farinn af vettvangi, við skulum sjá hérna. Við skulum sjá hvort við náum ekki fleiri Njarðvíkingarnir, þeir skokka hér til búningsklefa. En hér Fannar Ólafsson, eru til hamingju með þetta, Njarðvíkingarnir þeir flýja bara á hólmi. Þeir tóku þá loksins í bakaríð. Já, þetta hann allt í þegar þrettir og við vorum ákveðin að stoppa þetta núna hjá þeim. Þeir eru búin að taka okkur þrisvar í vetur en þeir eru ekki bara að taka okkur heimavelli. Við höfum talað þannig í vetur að við þurfum að passa upp á það heimavellir séu ósigraðir með svona óbósta góð sexlið. Að það þarf heimavöllurinn að vera það vígi sem við pössum upp á. Leikir mótið sem sex efstu eru alltaf 50-50. Þannig að eins og sást bara í grinda einhver síðustu helgi. En ef við náum að stela kannski tveimur þar núna í lokin, þá endum við efstir. En það ljóst að þið lentu í vandræðum með sérstaklega öðrum og þriðja leikhluta. Þá voru þeir vel inn í þessum Njarðvíkingarnir. Hvað gerðist? Við bara fórum að spila miklu betri liðsvöld. Það við vorum að svolítið konur út í hotn. Allir í sínu hotni með voru að hjálpa af sterkum megin og þeir voru að fá allt opið skot. Við eiginlega skrúfum fyrir leikann í seinna hálfleik. Það sést að þeir skora hérna 27 stíð í seinna hálfleik. Þetta er áskora 50 í fyrri. Þannig að og bara fyrst og fremst var það held ég sem As. Ungi pointguardur okkar sem átti ekki góðan leikinn á síðastir. Hann passaði upp á það að standa sig eins og hetja og hann eiginlega maðurinn á hennar sigur held ég. Þó hann hafi ekki skorað mikið. Takk að verið og hér Sigurður Ingimundarsson, þjálfari Njarðvíkinga. Siggi, það náttúrulega afskaplega lítið hægt að segja eftir svona leik en það brotnaði svolítið hjá ykkur í fjórða leikhluta. Þið voru búin að spila vel í öðrum leikhluta í þriðja en síðan hættu menn bara að spila sinn leik. Já,
Tekur ekki undir það, hvað gerðist? Er hægt að spila sér lið. Kanntu ykkur að skýringar á því? Já, já, gefum hinum það, þeir spiluðu við líka og við hérna, þetta sagði sem hefur verið að gerast okkur undan fyrir að vanda smá svona stöðuleiki eitt og eitt annað. Veistu hvað veldur þessu? Nú náttúrulega erfitt fyrir því svona réttir til leikinn að reyna að greina þetta í beinni útsendingu. Það ekkert eitt alltaf sem veldur því að lið tapa, bara hitt lið spila betur eins og þeir. Ekki vantað að menn voru að reyna? Nei, nei, gefið þeim það. Hvað með framhaldið? Þú ert náttúrulega vinn í þessu næstu daga og vikur? Þetta bara eitt leikur, þetta ekki flóknara, hérna svo bara næsta leikur. Segir Sigurður Ingimundarson greinilega ekkert sérstaklega ánægður með stöðu mála en lokatölur hér 89-77. Ég þorði ekki annað en að líta á töfluna til að vera öruggur með þetta. Nú Benedikt Guðmundsson, hann aðstoð okkur eins og honum einu með lagið en maður leiksins Brynjar Þór Björnsson KR, hann fór á kostum skoraði 33 stig. Ég hef aldrei séð hann svona góðan strákinn en það alveg ljóst að körfuboltinn, úrslitakeppnin, þetta lofar góðu. Þakkum fyrir okkur, verðið sæl. Ekki stress, Iceland Express.